MP Horen Sing Bey kehai ta vokeklo mante. Tuliram Ronghang kehai kejapon aling dungkri he. Parliament along Hemprek kehang aling alam ke lele pinlo kente. Non ta Hemprek kehang amen pen pu MP election nangkelelo, non abangke private member bill isi non abangke la Hemprek aphuthak si non peklang sulo. Lake men tumi ta chunun-e lake. Kachomat tang lapen thang angthek ta ave lapuson ke. Lason apa private bill ke. Lasi vokek pu kachesong atum aphan kipu abangke lake si ningduklo lapen MP Horen Sing Bey kehai aphan ta pinremlo. Athema kachesong along ke neli pen kechenglok dak kedo-an ove kimi atum sitame lapen ongdung atum sitame kachesong along along klam along ke dolo. Lapen halaso kachesong ke komat nangketoi, nangkangdoi pen kachesong kali. Emethang akhei kesunglo, emethang longri longpat kevirlo pusi kachesong aklam along kesundun. Bai komat nangketoi, komat nangkangdoi nangkevang kali. Lapen penap penap te kachesong lang. Komat nangtoi ding ai ne, nangdoi ding ai ne, chesong bom lang lake. Chunche tik abangke. Lasi kachesong asong japo atum aphan vokek pu kipu abangke MP Horen Sing Bey sonson risim kangtang ke-ot pen kachesong abangphu anghu pen lapuson alam kebat ke lake ningduk memelo lapen alangliphan pinremlo. Pu abangke nelitum along angthek do lapen approve do. Jasemet pen Christian adhormo kirim atum aphan ke langdet do pu abangke lake angthek keklang dak. Muslim atum aphan langdet pila bangso angthek ta peklang thek. Jasemet dak Diphu Govt Boys kapathu aklam along dak isi amei dolo, Thedung amei dolo, halabangso amei along Karbi Anglong arlo komat ma Christian adhormo kirim atum ke election thurlongle pusi dak pen jai phun do. Rat ameipi along. Labangso amei kipi ta lake BJP aro pensi kipi pon labangke. Lasi dak nelitum karju kangtung abang lahelo, APHLC asong pen kachesong, kona aso, keche kebe aso, inglong aso kalidet atum aphan dak voter list pen amen ingthan nangji pu kachesong ha 2026 aningkan pen pini arni anlo non kedobom sorkar atum BJP atum klem pachun theklo ma, pini arni ningjelo ma, hong pen kevang kona aso atum dak ke election kethurji aron ave lapen vote kejokji aron ave pu ningje hailo ma. Kaningje hai kali si ha court along kachedan ahut bang kona aso amen ingthan nangji pu ahut abangke haladak si court along si nangkhamkhedun, council pen nangkachetoidun, a-ukil atum ke nangkhamkhedun. Pulotangte lake Team Karbi Anglong mate council pensi nangkhamkhedunlo kente. Tong haladak elected representative atum do-an, election kehai atum an ke hadak chetopakdun pak nangji kenang ave ke. Rat pen kachingki along ke council officer atum dolo ke. Rat pen kopipi akesung ma kachiniji aphan ke council officer atum dolo. Lasi laso public interaction program along isi akeme theklong abang lahelo. Officers atum dunlo lapen rat pen chingkilonglo ladak. Rat aphan theklonglo. Kopi akesung si kedo ma, amek hini ano hini pen theklonglo, arjulonglo. Dak isi akeme do, akeme do abang lahelo, aning arlo isi akajinso doji, laso akajinso dolo pulotangte alangtum hem kachevang pen council office along keklem kachepaduk thuji aphan aning hangpo. Rat aphan kerapji aphan latum chebor-ijupo. La isi akeme do. Sitame labangso amei along amatsi asong asong aphan kejongdampo abangke lake chetongdedetlo ke. Lasi non ephan kevangji an abangke council officers atum aphan jasemet pet rat pen kapachingkiji aphan apor pinon. Elected representative atum ke methang methang adim si chedam nangpo kente. Konat ma CEM kedam aling ihintoi, ihintoi dunthai dunlap council along ingni abang ave. Kopilo te lake? Non MP Horen Sing Bey akehai kebok pon abangke, hala kachesong atum aphan kebok pon lapu helo. APHLC asong along ke kachesong dun atum an ke lake vokeklo, lapen akehai J.I. Kathar si ketoilo pusi pu. Adunthu alam abang lahelo, MP Horen Sing Bey akehai pen kipu pon, J.I. Kathar abangke, J.I. Kathar akehai ke dhormo aphuthak, ba dhormo aphan chiri pensi alangli ke rat along campaign klembom pusi alangli pen akoi piponlo. Lapen jasemet pen aron barim atum aphan alangli langtungte lapen langsenetpik pusi MP Horen Sing Bey akehai pen koiponlo. Labangso alam ilitum ahin pen ke lake ahok kali pusi puthiplo. Athema APHLC asong along ke dak ke kadokave dhormo ta nelitum chingrumpet si klemlo, dak ke nelitum ke dhormo ke chilirle. APHLC asong along kachilir ke etheve nangli inglong aso kalima kalang ma, la-an pen kachilir ke. Lahelo si nelitum APHLC asong pen ko-an amei kedo haladak ke lake inglong aso atum ansi dochotlo. Lapen dhormo do-an ladak ke dopetlo. Sitame inglong aso akhei si dochotlo. Neli methang amat ta aron ke abarimlo, dak Christian ta do, komane aron kimi ta do, dak nelitum chingrumpet si labangso, pini labangso pherangke amei ta phalo. Lasi J I Kathar akehai pen dhormo aphan kelangselet do kehijim do pu alam ke lake MP Horen Sing Bey akehai pen kekoithap lake. Lapen alangli ahin pen kekoi alam jongsi ahok alangli puji pulote angthek peklangnon, a-proof peklangnon pusi alangliphan pupo. Atangka maha kadokave sorkar akhi pen cherappaksi APHLC asong aphan keber nangkok ke kopi anset lo lake. Lasi lake rat pen kachingki pu lake kapathe chot lake rat aphan kepi chot lake. Ahokpet abang ke labangso public interaction program pu rat pen kachingki ajaimek pu abang ke abinong et ke MP election aphan campaign, jasemet abang ke. MP election aphan campaign pulo isi abang ke, lapen hini abang ke APHLC asong aphan ber un-edetlo, lasi kopine atovar pen rat pen kachingki pu pathe nang lapen le ilitum ke APHLC asong aphan keberji aphan ke atovar chiri nangkok anchot. Lasi CM public interaction program mate rat pen kachingki ajaimek pu abang ke lake rat aphan kepilu lapen lake athon role. Kechengsi a-point lo. Lapen non adon thuki puji pu abang ke labangso a-CM public interaction program pu la party a-program ma mate ahok ahak rat pen kachingki a-program ma. Labang ke non prapjin pen CM Tuliram Ronghang akehai amethang si rat athengno vangsi lamka chipi nangkok. Laso public interaction program kopi aphansi kipi ma. Lapen jongsi CM Tuliram Ronghang akehai angho pen lake ahok ahak rat pen kachingki ajaimek ahok veklo pulotangte halabangso arni pen abang ke party alam ke ethe nata laso ajaimek along ke lele de khayang nangkok. Jongsi pale bomlang, asong asong aphan kasorsa, asong asong aphan kejong pale pon bomlang pulotangte labangso rat pen kachingki ajaimek ke lake thang ale avelo, rat atangka kapehenolo lapen labangso aphuthak ke lake kachesong angdengdeng nangkokpo, lapen laso aphuthak ke rat sitame lake kachetodun nangji kenang masi avelo lake. Party program si mandet. La MP Horen Sing Bey angho pen kopipi alam ma kechon, kopipi alam ma kebar. APHLC asong aphan le jongnon, mate amei phu J I Kathar akehai aphan le jongnon. Hala MP Horen Sing Bey akehai angho pen kebar alam an ke lake, halabangso abidi kipi abang ke lake CM akehai Tuliram Ronghang helo. Jasemet Horen Sing Bey akehai aphan kaparting-i abang ke non alangli MP aticket ke kelongji abang ke angring ke avepinlo. Phere meme angdeng si dolo. Lasi, laso ticket amen pen abangsi chepeme nangkoklo MP Horen Sing Bey akehai ta. Lapen kachepemeji abang ke Tuliram Ronghang akehai alam arju nangkoklo. Lasi laheihui kadokave bidi langno lapen dhormo aphuthak kapacharvoji aphan abidi lapen kasorsa laheihui kadokave an abidi a-mastermind ke lake Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong a-CM akehai Tuliram Ronghang henlo, alanglisi ketoilo. Lahelo tum ahin pen.